guys ithinga nelantetha isixhosa sawuyibeleka ikrwempa wento ezinjalo ijana ingonongqawuse kaloni ngeyo professor isixhosa loo nto yiyo mani uyawukorekisha umuntu oyaziyo kaloni ihlendlini ngomisa omkhulu ndiphethe red pen kule internet kodwa salala phandle guys uba isiso sasimenxe selarasta line-straight back nala award yakhe yangayidiseviyo andiyaba bacabanga ubani lo yena uspecial bebemvotela uyidisevayo more than lo ibevotelwa city inoba ikhudu ke iphambene nalo award apikhoyo but ke asikho lapho namhlanje man guys hayi ke noToyota fonini wamthi uhambu nge-urban cruiser ayikho ngokwenye into silala siyityile iToyota yakhe ne-wifi nepassword efestireni ungayikhupha embonqane kugatshane but soze umkhuphe ugatshane embonqaneni ndanazi ke nizathi ndiyamchukela ubethusile singasike sidibane eringini nje suka uyanibaleka laa mntu lowa xa ndisemthatha soloke engekho jonga ngongefirst kaJulayi sabe siphaya enongoloza lifestyle siroastela gqirhakazi lingusethu linentsula eround ube tutu uzabe lapha eCape Town yena ngala first phofa yaya kusekapa pha esamora ngakho seCape Town but ke asikho lapho namhlanje man guys hayi ke after le weekend senza simenxe singuThepiso nala medal yakhe eComrades wesiba imedal nje yeparticipation le abantu bakudelepha ku-champion fundi no 1 2 3 i-positions amanyani xa kucaba serious ngale way i-champion pass thatha 5 hours ugqiba la race oThepiso bona ngoma 9 10 hours benza nje abantu abayafuya ayo-career mos lento ye-hobby a whole fucking jana ne-hobby fundi ngicabana sesipani umuntu omane ethatha i-leave yintoni ndiyobaleka ijana islize kaloku uyayistana indaba yayo but ke asikho lapho namhlanje man guys ngasingabiwa ke shem le imedal ixesha leya last year wangenelwa ngamanzi endlini apha last year walahlekelwa ziimedal bajola nesayikho kaloku uThepiso uyozaziLender zine-anger ufike inechebetywanyana lentsula ikhona lenye imosquito wabike yandimenshina kwezi post zabo zikwekwayo yinto ufanele nongandithandi wena kawunqine unje unamadolo atsolo ingathi yiPatient yeTB but ke ngumntu naye shem nontombi manje akazi ungathandwa ke futhi abathandwa khona scarecrow asizo